selamat datang sekali lagi ke channel saya guys. Saya berada di Hulu Bakun, di bawah air terjun. Oke, hari ini saya akan membawa kita pergi hiking di hulu sungai ini. Sebab di hulu sungai ini ada apa tuh? Ada sebuah air terjun yang sangat besar guys. Oke, kami sering piknik di sini guys. Itu kawan kami di sini sana makan-makan. Oke, stay tune guys, kita akan panjat. Kita akan melalui jalan ini. Oke, kita akan panjat menggunakan ini. Haha. Oke guys. Di sana ada air terjun. Kita akan teruskan perjalanan kita. Nampak sudah hulu sana guys. Oke guys, kita teruskan perjalanan kita. Ini air yang sangat jernih guys. Kalau datang ke sini mau hati-hati guys, sebab licin. Tidak lama lagi kita akan sampai ke air terjun. Lumayan juga datang dekat sini guys. Di sini mempunyai air yang sangat jernih guys. Sangat jernih. Mantap. Oke guys, kita akan melintasi kayu ini. Terlalu tinggi guys. Lumayan jauh juga guys. Oke guys, nampaknya kita pun sudah sampai di destinasi di mana kita akan jumpa ini air terjun sudah. Kita sudah di bawah ini air terjun yang paling tertinggi di Hulu Linau. Inilah dia. Oke, jom kita akan melihat ya. Inilah dia air terjun tertinggi. Mantap guys. Ini mungkin ada kira 20 lebih meter ada nih guys, 20 lebih meter atas. Dan di sini juga terdapat air itu apa? Dia punya kolam dalam tempat kita bermandi-mandi. Ini sangat best guys kalau mandi-mandi di sini. Tapi risiko deh guys untuk datang ke sini, hanya kita memanjat sedikit saja. Jalan mungkin kira dalam tidak sampai 1 kilometer, mungkin agak-agak lah 500 meter ada dari hilir tanah untuk datang ke air terjun ini guys.